Siéntate en postura fácil. Coloca tus manos sobre tus rodillas y cierra los ojos. Vas a tomar conciencia de tu cuerpo, de cómo estás sentada, de tu postura. No tienes que estar en una postura perfecta, sino correcta para ti, pero sobre todo estar sentada sobre los isquiones, sobre los huesecillos de los glúteos. Activar ligeramente tu punto de ombligo para que tu columna se alargue más y esté recta. Tu pecho bien abierto, relajando los hombros, rotándolos hacia atrás y hacia abajo. Nuca larga, proyectando la coronilla hacia arriba como si un hilo invisible tirase de ella. Chequeando todo tu cuerpo a ver si hay algún tipo de tensión y llevando ahí tu respiración consciente con tus ojos cerrados. Relaja tu mandíbula, una zona en la que es muy habitual que se nos acumule el estrés ahí. Notemos como que necesitamos soltarla. Los músculos de la cara. Y poco a poco nota como tu respiración se va haciendo un poquito más lenta. Sin forzarla de manera natural. Tu mente se va relajando y le manda la señal al cuerpo para que también desaparezca toda esa tensión. Lleva tu mirada a tu punto del entrecejo, a ese sexto chakra. E incorpora el mantra Sat cuando inhalas, Nam cuando exhalas. Víbralo mentalmente. Tu verdadera identidad. Tu esencia. Tu alma. En la siguiente inhalación frota palmas de manos. Y al exhalar vas a llevarlas al centro de tu pecho en prana mudra. Inhala de nuevo. Exhala. Inhala y prepárate para comenzar. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo
Gurudev Nam. Om Namo Gurudev Namo. Aduguranam, Chukataguranam, Saptaguranam, Sri Gurudevanam, Artaguranam, Chukataguranam, Saptaguranam, Sri Gurudevanam, Artaguranam, Chukataguranam, Saptaguranam, Sri Gurudevanam. Inhala. Exhala. Y relaja tus manos, relaja tu mudra y lleva tus manos a tu regazo. Tu mano izquierda debajo y la mano derecha encima de la izquierda. Puedes juntar si quieres tus pulgares o no, como lo sientas. Y continúa con tus ojos cerrados, proyectándote. Continúa. En este caso, permite que la mente se sane a sí misma. Permite que el cuerpo se sane a sí mismo. Sigue proyectándote. Las neuronas del cerebro no tienen defensas. Tienen forma de crear patrones o de sincronizar su propio mensaje. Cuando este sonido llega al oído, el gong, el sonido de los cuencos, crean como una filosofía devastadora entre las neuronas. Tu cerebro es una de las cosas más excelentes que la divinidad ha creado. Permite que a través del sonido tus neuronas se reensamblen. Rejuvenezcan. Con fuerza pueden formar los patrones de neuronas de tu cerebro. Continúa.
Inhala profundo. Exhala. Lleva tus manos al centro de tu pecho en prana mudra, agradeciendo esta práctica, este renacimiento que hemos compartido. Y recita conmigo el eterno sol. Que el eterno sol te ilumine, el amor te rodee y la luz pura interior guíe tu camino. Que el eterno sol te ilumine, el amor te rodee y la luz pura interior guíe tu camino. Que el eterno sol te ilumine, el amor te rodee y la luz pura interior guíe tu camino. Nam. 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 Satnam. Paz, luz y amor. Guaje, Guruji, Kakalsa. Guaje.